Wah, apaan ini teman-teman? Wow, sepertinya ini mainan berlumpur. Wah, berlumpur sekali. Wadidaw. Wah, lihat kawan-kawan, ada keranjang besar sekali. Nah, kita masukkan mainan berlumpurnya. Wah, mantap kan? Oke kawan-kawan, ayo kita cari lagi. Wah, lihat kawan-kawan. Nah, kita menemukan mainan berlumpur lagi. Wadidaw, keren sekali. Mantap. Nah, kita cari lagi. Widih, ini juga mainan berlumpur. Sangat mantap. Keren kawan-kawan. Wadidaw, lihat. Nah, kita menemukan lagi. Wow, sangat berlumpur. Mantap. Wah, lihat kawan-kawan. Nah, ini sepertinya mobil truk. Wow, keren sekali. Wadidaw. Nah, lihat. Wadidaw, ini kendaraan apa kawan-kawan? Widih, berlumpur sekali. Nah, kita cari lagi. Wadidaw, lihat kawan-kawan, ternyata di sini ada lagi. Wah, mantap. Nah, kita cari lagi. Wah, lihat kawan-kawan. Widih, ternyata di sini banyak sekali mainan terjebak lumpur. Wadidaw, kasihan sekali. Wah, lihat ada yang panjang. Nah, ada yang besar juga kawan-kawan. Wadidaw, oke kawan-kawan. Nah, kita tolongin. Nah, wow, berlumpur sekali. Widih, ayo kita tolongin kawan-kawan. Widih, mantap. Nah, sangat berlumpur. Wadidaw, berlumpur sekali. Widih. Wow, kasihan sekali nih. Wah, sudah terjebak lumpur kawan-kawan. Nah, ini sepertinya mobil truk. Wadidaw, ini mobil apa kira-kira kawan-kawan? Wah, widih, banyak sekali mainannya. Nah, ada yang besar. Wah, kawan-kawan, bagaimana mainannya? Kita tolongin. Nah, kita bersihkan ya. Wah, mantap. Nah, kawan-kawan, ayo kita bersihkan. Ini. Nah, sudah mulai nampak warnanya. Warna putih dan warna biru. Wah, keren sekali.
Nah, kawan-kawan, sudah siap kita bersihkan satu. Wadidaw, ternyata keren sekali. Ini truk molen besar. Widih, sangat keren. Nah, mantap kawan-kawan. Wow, sudah siap kita bersihkan. Widih, keren. Nah, mantap kan? Nah, kawan-kawan, ayo kita lanjutkan lagi. Wah, sangat berlumpur. Widih, kasihan sekali. Nah, kita bersihkan. Widih, lihat teman-teman. Nah, kan sudah nampak warnanya. Wow, kasihan sekali. Wah, ini ternyata mobil polisi Polda Metro Jaya. Nah, keren sekali. Wah, mantap. Keren kan? Nah, kita bersihkan lagi. Wow, ini kendaraan apa lagi kawan-kawan? Nah, ini ternyata truk polisi. Wow, mantap, keren. Nah, wah, ini ternyata dump truck. Widih, keren sekali kawan-kawan. Wow, mantap kan? Nah, kita lanjutkan lagi. Wadidaw, ini kendaraan apa lagi kawan-kawan? Sangat berlumpur. Widih, mobil off-road. Nah, keren kan? Mantap. Nah, kita lanjutkan lagi. Wow, ini kendaraan apa kawan-kawan? Wah, wadidaw. Widih, ini mobil balap polisi. Nah, wow, mantap, keren sekali. Wah, mantap sekali kawan-kawan. Nah, kita lanjutkan lagi. Wow, sangat berlumpur. Wah, ini ternyata bus polisi. Nah, Polda Metro Jaya. Wow, keren sekali. Widih, mantap. Nah, kita lanjutkan. Ini kendaraan apa lagi kawan-kawan? Wow, bus telolet. Nah, mantap. Wah, kita lanjutkan lagi. Widih, sangat berlumpur. Nah, ini ternyata dump truck. Nah, truk pasir. Keren sekali. Wow, kita lanjutkan kawan-kawan. Wadidaw. Nah, ini mobil pemadam kebakaran. Keren sekali. Wadidaw, mantap. Kita lanjutkan.
Nah, mobil balap. Wadidaw, keren sekali. Nah, mantap kawan-kawan. Kita lanjutkan lagi. Wow, sangat berlumpur. Nah, ini ternyata mobil ambulan. Mantap kan? Kita lanjutkan. Widih. Nah, truk pengangkut sampah. Keren. Mantap kawan-kawan. Nah, kita lanjutkan lagi. Nah, mobil polisi. Keren. Wadidaw, ini kendaraan apa lagi kawan-kawan? Wah, lihat kawan-kawan. Ini mobil pemadam kebakaran. Widih, mantap. Kita lanjutkan. Wow. Nah, ada school bus. Mantap. Kita lanjutkan lagi. Wow, mobil polisi. Keren. Nah, kawan-kawan. Widih, mainannya sudah siap kita tolongin. Nah, mantap kan? Wah, mantap sekali. Nah, wah, sudah habis nih. Oke kawan-kawan, mantap kan? Keren.